Palabra di Dios ta bisa den Salmo kapítulo binti kuater versíkulo unu, Tera ta di Señor, i tur loke ku e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Mi kier a invitá bo awor pa sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Dios Proveedor, mi sa ku bo ta un Dios ku ta proveé i un Dios ku ta supli nesesidat di tur ku yega serka bo. Tata awe mi ke pone tur ku ta den un situashon finansiero hopi pèrtá bo dilanti. Na e momentunan aki Señor bo ta mira ken ta tur esnan ku ta lucha ku nan debenan, ku nan gastunan, ku nan bida finansiero. Pa e motibu aki mi ta reklamá bo e promesa den Filipensenan kuater diesnuebe, ku ta bisa mi Dios lo kumpli ku tur boso nesesidatnan for di su rikesa glorioso pa medio di Kristu Hesus. Tata, permití ku kada un di esnan ku ta luchando ku nan bida finansiero por pone nan konfiansa den Abo, o Dios, por konfia ku Abo ta e Dios ku por supli tur nan nesesidatnan finansiero, pasobra Bo a bisa nos awe tambe den Bo Palabra ku tera ta di Señor i tur loke ku e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Señor, tur kos ta di Bo, ta p'esei, Tata, mi ta pidi Bo, segun Bo rikesa den Bo gloria, proveé pa esnan ku ta den nesesidat, pa esnan ku tin mester di un yudansa finansiero na e momentunan aki. Bendishoná nan, o Dios, pasobra mi ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.